Мантан хайыхтара? Аа, чэрэ. Биһи улаана бу Фабаром саалаах итальянскай фирма саалаах уолаттар кэлэммит араас оройуоннартан кэлэн турабыт. Мына бу Ньурба үөһээ Бүлүү кытта бааллар уолаттар. Онно бу Оттон элбэхтэр диэн этэргэ Ону кырдьаҕас аксакаал булчут уолаттардаахпыт. Ол кинилэр туохтарынан Кинилэр Этиилэринэн. этиилэринэн бу эн хаацкаан көрөннөр интернетинэн Эн көрөннөр үлэҕин, эн хаартыскаҕын көрөммүт бу. Надо поддержать человека. Добрые дела, үчүгэйдик үчүгэй. Олус үчүгэй. Сыанан сүүстэн тахса киһи кытынна бу. Бүтээбит группабыт иһигэр маннык выставмыт акцияммыт аһаа. Кыра материальнай көмө оҥоруохха диэн буолла. Улаана суммабыт оттон наһаа кырата оһох диэххэ, наһаа элбэҕэ да оһох диэххэ, уопсайа 32 тыһыынча. Онон эн 32 тыһыынчаны туттардыбыт уолга. Көмө. Оннуттан үлэҕин көрөбүт, Поддержка. сыаналыыбыт, дьоҥҥо көмөлөһөҕүн, малоимущай дьон бөҕөтө көмөлөһөр эбиккин, ону сыаналыыбыт. Оттон эйиэхэ бу лично в руки. Здраволорон. Здраволорон. Пару места. Билсиэҥ ким диэҥҥини? Христофор диэн. Манна. Уус Алдан сирдаах куоракка баарбыт. Хабарым. Өлүөхмэ хоро. Таатта, Ытык Күөл. Ытык Күөл. Мин туруккайдым. Дэбин аа. Кээчикум арыган бар. Биһи булан холобура бу WhatsApp-ка эрэ билсибит. WhatsApp-ка эрэ быһаан Би би бэйэбитин көрсөлүк биирдэ даҕаны билсэлик дьоммут. Буруйдааҕын. Буруйдааҕын я. Эн бар буолаҥын бу көрүстүбүт, причина буламмыт. А так була да оппут. Бары үлэһитим. Барыта ыксал. Үлэй, үлэй буотах бу. Нэһиилэ быыс булан кэлээччи. Дальше дьоҥҥо көмөлөһө тур диэн санаа баар. Эйигин дьоннор эмиэ Таһааран көрдөрүөххүн да, маннык таһааран көрдөр. Бу арыйаҥҥын көрдөр. Дьоммут көрөллөрүн курдук, итэҕэйэллэрин курдук. Э, туохтаах албыт да. Чэ, оо, үчүгэй. Итини оттон аатын өйдөөтүҥ ини, Фабарым диэн биһиэнэ. О, молодец-то. Мужик сказал, мужик сделал диэн. Көрөн, көрөн. Раз, два, три. Хаччыын кэтэр. Тардыбыт диэммит. Видео стоит да?